Azul, azul, azul. Azul. Hélène Fatima, azul. Siama. Merḥba yes-m. Donc, i wigad d-yettayen akka tura, ad wen-d-iniɣ yasyama-nwen. J'espère bxir akk i tellam. Donc, ad rǧuɣ akka cwiya, ad d-tayi akk l'équipe. Hélène Fatima, comment ça va? Wellah, ça va, ça va très bien akka. Kul tikkelt amek. Kul nhar amek. Ini-as azul. Ini-as. Ini-as azul. Azul. Mačči akken i d-qqaren medden azul. Azul. Fell-awen. Fell-awen. I kemm, amek i tettiliḍ? Ncallah bxir i telliḍ. Donc, ncallah ad d-yayi akk l'équipe-nni yessayen live neɣ iheddren i wakken ad naf acu ad d-nini. Parce que ma kunwi tthellum, nekkini ad ttrépondiɣ dinna live acki. Non, non. Hélène Fatima, wellah cwiya cwiya neɛya mi nzerreɛ lbaṣel. Wellah ar akkenni, Hélène Fatima, xaṭer nekkini wellah ma iḥuza-yi, mi yeǧǧa mazal amur-iw. Iban lweekend-agi ad tt-id-awiɣ dinna. Donc, amek ara m-d-iniɣ, mazal lbaṭaṭa, mazal lebṣel, nernu cwiya. Voilà. Ad kem-iɛin Rebbi, ncallah. Wellah ar iwɛer. Routine Femme Kabyle à Paris, azul. Ha-tt-an tewweḍ-d l'équipe. Ya Siyama. Acu ara d-teswejdeḍ ass-agi a Routine? Nekk yumayen-agi rriɣ-tt kan i tuffɣa, wellah aqi zemreɣ ad d-iniɣ tura i d-kecmeɣ. Tura segmi akken i as-nettaru isem-is, istina Kabyle à Londres. Mbeɛd rniɣ kan cwiya, après ffɣeɣ, ami tura akka. Mais kecmeɣ-d ɛyiɣ. Routine, ça va, ḥemdullah. Ḥemdullah, Routine. Rien. Kif kif, moi aussi, ulac. Mais quand même, ça va, kemmini, ça va, tina lmeqruṭ. Xemmeɣ-am, walaɣ-tt plusieurs fois, donc ça va, ḥemdullah. Ncallah ad tavansiḍ a Routine. Parce que txeddmeḍ seg wul-im, en plus atan tettɛawaneḍ. Voilà. Je partage sur ma chaîne. Ṣaḥḥit, tanemmirt. Routine ménage. Voilà, kkreɣ ṣṣbeḥ-agi lménage, asewwi lefṭur, après ffɣeɣ, dɣa dayen. J'ai pas le temps bac ad xedmeɣ. Xaṭer ma ifat xemmeɣ-d, isem-is qqaren la recette, donc déjà filmer-nni yettawi-yi lweqt, après xemmeɣ le montage et tout, donc ad d-awiɣ nnhar. Nekkini bɣiɣ ad sruḥeɣ nnhar n wass-agi, donc ar azekka kan, ncallah. Lukan d-filmi ffɣeɣ, mi dayen. Yeɛni, c'est pas grave. Yeɛni, zemreɣ ad ẓẓuɣ lbaṭaṭa tura. Nekkni ur ad tt-neẓẓi. D'ailleurs, newwi-tt-id ur temɣi ara. Après, teẓriḍ amek i s-nexdem? Nerra-tt akk daxel les sacs poubelle. Nesrucc-itt akk cwiya s waman. Ahan tkumaṣ ad d-teggar imɣi, iwakken ma taweḍ s akay, dqiqa, dqiqa ad d-temɣi. D yawan tura lbaṭaṭa, tura i d yawan. Parce que nqelleɛ-tt-id mois de juin, généralement, fin juin. Donc, mazal. Aḥ ad teẓẓuḍ lbaṭaṭa ili, nekkni akken kan d-neqya tinna tacetwit-nni, tinna n ccetwa. Donc, ad nergem amkan-is tagi unebdu. Ur teḥmiḍ ara Yanis? Non, ça va, la fièvre. Ay, ciṭṭaḥ ad taxedmeḍ ddwa, non? Tanemmirt. Acu ɣef? Aḥ ad teẓẓuḍ lbaṭaṭa fiha. D'ailleurs, mačči kif kif, aha nneqya-tt-id, mačči kif kif am tagi n tḥanut. Ṣṣeḥ, yeɛni, ulac aṭas vraiment leɛtab, juste ma akken ad tt-teẓẓuḍ, après ad tt-tessusiḍ une fois, dayen, après ma d asma tuɣiḍ ad d-tekkseḍ lɣella. Donc, d lfayda irkelli. Yerna aseggas-agi terbeḥ lbaṭaṭa, win yeẓẓan tinna n ccetwa meqqret, telha. Ṣṣeḥ ur turiw ara aṭas, mais bṣeḥ kul tabaṭaṭat d tabaṭaṭat. Nuɣal akk d ifellaḥen, terra-yaɣ akk tmara, parce que han kullec ɣlay, kullec, yerna mačči kif kif. Ma d-tiniḍ mačči kif kif, c'est que mačči kif kif. Yesɛa lferḥ ma truḥeḍ ad t-id-tekkseḍ akkenni, neɣ yesɛa, amek ad d-tiniḍ, même les vitamines, kullec ukelli, d tagi n tmurt i yelhan. Les vitamines ur ruḥent ara akk s ddwawi-nni irkelli, même le goût irkelli, ixeṣṣer lqewt, ma hi aṭas, ma hi kuni annect-nni akk n ddwawi. Routine femme kabyle, c'est vrai, tout est cher. Wellah kullec ɣlay. Wellah ruḥeɣ iḍelli ad d-awiɣ tḥanut n leḥwaya. Bɣiɣ kullec ad d-awiɣ, uɣaleɣ-d marche arrière. Même nitni ur ad-qeṭṭun ara. Donc, acu kullec ad d-awiḍ, même ad twayeḍ acu ay yettnuzun, kfant akk tḥuna, nekk icba-yi-d Rebbi, akk truḥeḍ ad tafeḍ tiḥuna vide, yeɛni kan taqdimt ara yeddawaren. Donc, kullec ɣlay, Allah aɣ-iɛawen Rebbi, ncallah. Ya, en tout cas. Wellah ṣṣeḥ, tesɛa le goût lbaṭaṭa n taddart. Wellah, tesɛa, mačči kan d le goût tesɛa. Surtout ad tt-txedmeḍ d les frites. Tzid. Nekkini ḥemmleɣ tamecṭuḥt-nni irkelli, ad tt-ssirdeɣ kan, ad tt-sseqcareɣ ara. Ad tt-gezmeɣ akked les rondelles, ad tt-id-ssewweɣ akkenni. S yiqcer. Parce que tin tettiwar cwiya uqcer, donc ttebbiɣ-tt kan akken i d tamecṭuḥt. Zeɛma amek i xeddmeɣ, ad d-ferruɣ tameqqrant, ad d-ferruɣ, mi d-teggra akk tamecṭuḥt-nni ur zmireɣ ad tt-sqecreɣ, donc ttebbiɣ-tt akk akken s yicim. Tessirdeɣ très bien, ad sent-tt-id-ssewweɣ. Bois. En France aussi tout cher. Ouais, kullec ɣlay. Tura nuɣal, ma ad d-tiniḍ zeɛma, amek i neqqar nekkni, cwiya, d ad rxis, d ad iɣer, winna arutin di Fransa. Mais tura ttcetkayen irkelli, ad iyi Rebbi yid-wen. Wa ad yili yid-neɣ daɣenni. Ilin. Yeffeɣ-d yisem Ilin. Donc tura, akka, mazal akka ciṭṭaḥ tuẓut n cciyaḍa, irkelli. Acu, ad d-yelḥeq d taneggarut, akken qqaren. Nura Aknin, azul. Ya Siyama, merḥba yes-m. Merḥba yes-m à l'équipe. Arutin ḍenneɣ dayen, ṣṣeḥ teǧǧa-yaneɣ Kati, ḍenneɣ truḥ. Tenna-d dayen, iḍelli d live aneggaru. Oui, Kati. Wallah, ad iniɣ truḥ Kati. L'Oranaise, ulac-itt akk. Nihti i ɣ-ixedmen live. Donc, même iḍelli ar Umm Wali, nihti gagnimin live. D'ailleurs, nekk kecmeɣ-n en retard. Kecmeɣ-n iḍelli en retard ɣer compte parce que ur faqeɣ ara belli tceggeɛ-iyi-d belli ad txeddem live, armi d après. Qqimeɣ kan, mbeɛd ufiɣ-t. Cwiya ḥeqren, cwiya la famille. Nura Aknin, c'est quoi le sujet? Nhedder kullec, donc tin déposer la question, quoi la répondre. Akkagi leḥḥun akk les sujets ɣef tikkelt. Donc mačči yiwen le sujet kan, donc tin yebɣan ad d-tini lḥaǧa, profitimt l'occasion, inimt-d. Moi aussi. Donc, a Nura, ma yella ka tesɛiḍ asteqsi neɣ ḥaǧa, profitez l'occasion, akka heddreɣ. Dagi ad t-id-ɣreɣ, ṣafi ad t-id-ɣreɣ, xaṭer yezmer ma tceggɛeḍ-iyi-t-id, ma ad d-serseɣ la recette, des fois, wellah, ma ttwaliɣ, des fois ma walaɣ-t, xeddmeɣ kan le cœur-nni, des fois ur d-ttarraɣ ara ma aṭas akken les commentaires, donc dagi ad t-id-ɣreɣ, ad m-d-répondiɣ sur place. Donc, acu les recettes, par exemple, i tebɣamt akk-li, i tebɣamt ad d-swejdeɣ, neɣ acu les recettes akka i kent-illan ɣef lxaṭer, tebɣamt ad tinimt-iyi-d. I wakken nekkini daɣen ad sɛuɣ l'idée, xaṭer des fois ttḥiriɣ, ad s-iniɣ ad xedmeɣ tagi, balak, neɣ ara, ikeččem-iyi toujours, sɛiɣ toujours ccek, qqareɣ-as balak ur teɛǧab ara, balak akka, mais ma ak-d-inin, par exemple, lexma-nneɣ-d aya neɣ aya, donc dinna, Anis. Kelb lluz. Corba frik, ncallah. D'ailleurs, tigi d Remḍan, iqed les recettes-agi irkelli, aqt-i hegga t-id-xedmeɣ à l'avance, surtout qelb lluz. Wellah, yella-yi di lxaṭer-iw, donc même ssniwa wwiɣ-as-d, heggaɣ-tt-id, donc nniɣ-as ad t-id-swejdeɣ. Wi qelb lluz. Akked isem-is i s-qqaren nekkini daɣen, nniɣ-as di lmuxx-iw ad xedmeɣ akk cwiya à l'avance. Isem-is i s-qqaren. Ḥwayeǧ-nni akk les desserts, les flans, les flans toutes sortes. Mačči ḥaca s le flan-nni zeɛma newwara, neɣ ad txedmeḍ toutes sortes akken i deg-s, i wakken kul yiwen ayen iḥemmel ad t-id-yessi. Oui, pour le ramadan. Pâte feuilletée. Ok, atan, akka i axir. Recette meṭluɛ. Meṭluɛ azekka, ncallah. Azekka, donc nniɣ-as ad tt-id-xedmeɣ azekka. Lmeṭluɛ sɛiɣ la recette top. Teshel maḍi maḍi. Ah, waw, bravo. Azekka sɛiɣ, azekka akka. Nniɣ-as d tafsut. Sɛiɣ la recette ack-itt. Telha mliḥ. Taḥliyat. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ taḥliyat. Voilà. Sɛiɣ aṭas, donc ad wen-d-xeddmeɣ yiwet yiwet. Xaṭer di Remḍan, généralement, nettḥemmil, xaṭer tellement nelluẓ, nettḥemmil ayen iddikurin, ayen ẓiden, u ayen, lḥaǧa ad d-teswejdeḍ rapide, xaṭer surtout tixeddamin daɣen, ma d-kecment tameddit, ad Rebbi yid-sent di Remḍan, ad ḥirent akk acu ad d-teswejdent. Tigi i d-xedmeɣ i yindi, par exemple, tin ad xedmeɣ, tin ad tenwaya, tuɣal ɣur-s, tin n les fraises akked tin n ččina. Donc, pour moi, tin n ččina i yelhan. Facile, yerna ack-itt mliḥ, même le goût-ines, c'est un le goût ack-it. Donc, tin as-d-ɛawdeɣ, parce que tewwi lḥeqq-is la vidéo-nni, tellement telha, iɣaḍ-iyi lḥal. Donc, tin as-d-ɛawdeɣ, sûr. Telha mliḥ. Yerna même ccbaḥa tecbeḥ. Ccɣel akka. Une partie de le flan, une partie de l'orange. Ack-itt telha mliḥ, mliḥ. Ma ad d-ddmeḍ akkenni, ad d-ddmeḍ, tḥazeḍ si sin, nniɣ-awen top, yerna top du top. Recette facile. Ncallah. Les recettes faciles i nettḥewwis di Remḍan, ur nettḥewwis ara compliqué. Ḥaǧa facile yerna bninen, ur yelhan, ur icebḥen, ad t-présentiḍ akkagi. Ad t-serseḍ di Remḍan, nettḥemmil akk ad ncebbeḥ ṭṭabla. Wa daɣen ad nvizi daɣen yakk les ṭabaqat akken qqaren, ad nsiyi ad nexdem les recettes économiques, xaṭer kullec ɣlay, aḥlil daɣen i wigad ur nesɛi ara. Baṭaṭa kuca, ṛṛuz fi lfurn. Ok. Ṛṛuz fi lfurn xedmeɣ-t-id déjà, xedmeɣ deux recettes n ṛṛuz, mais baṭaṭa kuca-agi ur tt-id-xdimeɣ ara. Donc, yiwet yiwet, ad tt-id-nexdem akk, ncallah. Ncallah, i kemm a Rutina, acu akka ad teswejdeḍ? Acu akka ad teswejdeḍ Rutina, acu akka les recettes yellan di lxaṭer-im? Xaṭer wa d kemmini tḥerceḍ, ma sha Allah. Merci. Ulac aɣilif. Recette Ramadan. Voilà. Ilin, merci, ṣaḥḥit a Ilin, merci.